Kuseka insindiswa kasenzi wenziwa imimoya embambileyo. That is why kufuneka ungabi nanqala, ungawabambi ngezinto, ungabachibi, ngoba kukhona umoya egibele phezu kwabo. Nalapho kule ntente isawuxekwa basayivukela abantu, hayi ngoba into wrongo into right. Kusho ukuthi shumayela uYesu. Xa eshunyela uYesu bayanqakama abantu. Ithi iBhayibheli yami kwashunyelwa uYohane washumayela, abantu baseRoma bambamba, bathi babembambile bambetha. Athi ama-Bible scholars emveni ngoba bembethile besithi Yohane phika noYesu. Ithi iBhayibheli wathi Yohane nimbonile and manami noma ninibethile ngingamphika kanjani. Athi ama-Bible scholars asane kwagqityeliswa kuleyo nto, baphinda bambamba bamfaka enkontreni, yaqhojoza yavula imingxunya, yaqengwa entabeni ngaphakathi. uYohane wehla wabheka ezantsi. Xa efika ezantsi bambuza Yohane phika noYesu, wathi nimbonile, nilahlile mina nisithi ngiyanibulala, wema nami enkontreni ngingamphika kanjani. Athi ama-Bible scholars asane kugqityezelwa apho, wathatha wafaka embizeni namafutha abilayo, kusithiwa Yohane phika noYesu. Wafaka 30 minutes ehlele emafutheni ebila. Xa bevula nabo uJohane uyaphila, kenzeka ngaphi. Wathi Yohane phika noYesu, wathi ningamphika kanjani engenzeni into ezinkulu kangaka. Athi ama-Bible scholars sane kugqityeliswa apho, kwathatha imela bamhlaba emehlweni, bamkhupha amehlo, bathi Yohane phika noYesu. Yathi nimbonile ndingamphika kanjani. Ithi iBhayibheli yami bagqibelisa ukugqibela le ibhale kuSityelo, bamthatha bambamba bamsesiqithini sasePatimos. Bathi babe bemsesiqithini sasePatimos, bafika khona apho bamvalela etrongweni ngenxa yokushumayela. Asangabulala mntu uYohane, asangalahlekise mntu, ityala lakhe labalinye yaba bushumayela, wabanjwa wahlala etrongweni ngenxa yokushumayela. Hayi, izawuliwa lento nalabantu basekhwenyana, ndizisa umlilo kuwe, izawuvukelwa lento. Abanye bokugeba nesongqina, abanye bayokuhleka nje usongqina, abesenzi kungenxa lento iyavakala. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Ithi iBhayibheli yami njengoba uYohane bamthathile bamvalela etrongweni, ngemini yenkosi uthi mna ndangena kumoya, uthi ndathi ndangena kumoya ndabona, ndathi ndakube ndibonile bevizwi likhulu lingqola ungangathi kukuhla komfula, lisithi Yohane uza ndikubonise izinto ezizawubakho, iza ndikubonise izinto eziyakwenzeka emveni kwamaxesha. Ngizothini mntu wasekhwetyana ebusuku, ngizokuthi kuni niyazazi into ende, kodwa iza ndikubonise izinto ezizawuba khona, iza ndikwazise izinto ezizawubakho. Ithi iBhayibheli wathi xa enyukayo wabona, avuleka amehlo, wathi abebonile evula inkosi. Ngoba abantu basekhwetyana inkosi iyawavula amehlo omntu, siyafana na? Inkosi iyawavula amehlo omntu, njengoba imfama nje engakwazi ubona iyawavula amehlo omntu inkosi. Namhlanje bakhona bazovula amehlo. Bebesenza nje bephila ungakhatha, bebesenzwa kungaboni, namhlanje bazovula amehlo. Andikho lapho wabhala amabandla ayi7 eseFesheni, wabhalela wonke lamabandla, angikho lapho. iBhayibheli yami ithi njengoba eBhafta ebhalile amabandla, xa kuqala uchapter number 5, wathi ndathi xa ndiphinda nibheka ndabona indoda enkulu yayiphethe umqulu lamatywina ayi7, amatywina ayi7. Le ndoda yayiphethe incwadi, le ncwadi yayitywiniwe kayi7. Njengoba yayitywiniwe nje, uthi ndanomhla yintoni engaphakathi, kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni. Uthi
ndayikhangela incwadi yabe ivaliwe. Incwadi kaDaniyeli ivala ngezithi sisasi izinto sibonayo usityiwile. Xa sisifa kusityilelo ithi uBhabhilelamu